¿Sabías que los agujeros negros tienen sonido? Sí, aunque el espacio es silencioso, los científicos lograron escuchar uno, y lo que descubrieron es inquietante. Todo ocurre en el cúmulo de Perseo, donde hay un agujero negro gigantesco, rodeado de gas extremadamente caliente. Ese gas no está quieto, vibra, se mueve y crea ondas de presión, como si fuera un tambor cósmico. Pero aquí viene lo increíble. Estas ondas fueron convertidas en sonido por científicos de la NASA, y el resultado es el más profundo jamás registrado. Está 57 octavas por debajo de cualquier nota que puedas escuchar. Es tan grave que el oído humano no puede percibirlo. Pero cuando lo amplifican, suena como un eco oscuro, como si el universo respirara. Y eso cambia todo lo que creíamos saber, porque incluso en el vacío, el universo nunca está en silencio. Ahora dime, si pudieras escuchar ese sonido real, ¿te daría curiosidad o miedo?